15 ja naine. Has it 18 now? Open the station. Right? Hold on. Arbejde gæsel. Det er godt, det ser. Jo. Jo. Nå. Kus mu sõbrad jäid. Uhkab. Ja, kabe all. Astus jakki sitta sisse. Sitrit silma mulle. Suur nõudus täna. Vihmaga! Juhuu! See Tiibeti haru siis. Tiibeti haru, jah. Napilt alla kolme. Vaata, prügikasti all on kohe ahi. Tule otsa. Ah, siin on prügikasti. Is that the bin? Ei näe. Aa, nüüd näen. Jah, jah. Seal sinises pilve augus, vaata. Tema ise. Tema ise. Ma majastad. Väga lae. Tuli korra rõdule. Parema teravuse uudes võiks süüa natukene propolit. Ma arvan, et see aeg ei ole kaugel. Kusi ikka lähemoodi aisaks. Viinas käsin siis seal, ma sain esit elus viimest korda proovida seda teist tarka vettu võtti, mis soendus ja prill lauda. Ja soendus ka prill laud ja aastus. Aga kogu me nõu oli inglis keeles. Minu mõttes on rõve, kui prill laud soendusega, see on kõik tunne, kõik üks äsja istunud selle. Mulle meeldib. Öösel oli teatud lihtsalt lahkudes. Ma saan aru, et siin mäe peal, et kui külm on, eks ole, siis on mõnus, aga... Aga kõik huvitum oli see, et kogu see nuppude menüü oli iga keeles ja siis oli selline tõene rulett, et
Vajutatest oli mingi mulatagumikku ja see oli siit ees. Sa läksid naiste vetsa. Ei, see oli ikka paik. Saksamaal oli ka huvitav, see oli mingi Formula 1 mingi suur hotelliket. Kiirde ääres olime selle, siis oli siuke foorisüsteem, et läheb punaseks, siis läheb ise puhastus hakkab tööle, eks ole. Lasub terve kabiini pritsib üle mingit. Mul oli veitsi hirmus sinna sisse minna. Ja oligi, et istasin ja järskus tuli kust ära, automaatne tuli. Siis ma mõtlesin, et kas ta nüüd hakkab nagu terve seda vetsu puhastus tegema, kui ma seal istin. Siis oleks päris hirmus. Täitsa hea tee on. See eile oli, see mängu oli selle. Mingisugune pilv tuleb seal mürinal ümber nurga. Jõgi aurab. Tiibet aurab. Kas seal üleval me kummajal ikka kõike saame seal facecamis? Jahe tuul on mõnus. Rammiti otsid ka. Vara veel. You jump, I jump, remember? See võtsi ikka olega kurvine. On ikka poisid, ne? Nad on ikka nii ette arvamat. Neid on üks kõik, kes ette jääb ja mis ette jääb. Taas kui leti sõjere. Ei, seal maas oli. Kuristab. Mis seal toimub? Hea rütmiga. Täitsa. Siin ongi tõusu peal, vaata, igal sammul läheb asjaks. Kaasid lahti. Sa oleks nagu metsik. Ta õpib ametit talle, sest tal pole kandamid seljas. No mine. Jakid tulevad, jah. Kust ülevate? Kolisib siin midagi. Ootame siis veel. Ootame, kus me nüüd peaks minema. You see the female lodge up there? Huh? You find out the red? This blue one. Blue one, but fine, it's red. The kumburushit up there.
Okay. They're hanging the blanket outside. Yeah. That one our lodge. Ah, okay, okay. Nice. Mm-hmm. Pöörab ümberis, küsimus on. Igaks uks ei pane. Ma loodan, et te ei loe meie mõtted, et me enamus grupist tellisid jakki. Aga ei ole. Noh, sugulane. See on kajak. Mine nüüd sõpradele järgi. Aita neid ka järgi. Tubli. Tam Shiriam Kurum Haha Haha Oh Bahavan Sarva Tadakata Bazarman Azirgo Mahasamaya Setu Ah Umbazar Setu Ah Umbazar Setu Umbazar Umbazar Setu Ah Gyawa Dini to the Bazar Sambatu Bindo Achigaman with his son of Barasho. Mr. Dragon, the limit, sorry, Miss Lady.